Үтүө күнүн буолтун күндү Саха сирин олохтоохторо, спорду таптааччылар, спорду сэргээччилэр. Ол курдук эһиэхэ бүгүн Саха көрдөрөр онно иһитиннэрэр компания каналыгар мас рестлиҥҥа Банун Кубога үһүс төгүлүн төхтүрүөн ыытыллар улахан түһүлгэҕэ көрөҕүт. Буттан күрэхтэһии олус атын интэриэһинэй форматтаах күрэхтэһии буола турар. Манна НВК Саха компаниятыгар дьэ хомуос тэлгэнэн олус үчүгэйдик сытар, бэлэм буолла. Уонна төбүлүгүн боруонса медаль иһин хапсыһыылар буолаллар. Ол курдук оттон финалга биһиги хассын Батас уонна Мохсоҕол киисилэрин көрүөхпүт. Биһи буоллар билигин үһүс миэстэһин Нам хамаандата уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хамаандата киисэлэрин көрүөхпүт. Ол курдук оттон бастаан туран биһиги ыҥырыкпытын баҕарабыт Анатолий Гладков салалталаах Нам хамаандата. Уоттар үтүө күнүнэ. Дьара буоттан намнар олус күүстээх састаафтаахтар. Кинилэр оттон маннаги эргииргэ Батас хамаандатыгар 5-1 ахсаанынан 6-1 ахсаанынан сабырта бүтэй полостарына бэһээ биһиги оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет хардык курдук кыл мүччү кып-кырана бирочканан хоторбутун көрбүппүт. Онон Егор Кудрин көрсөн кэбиһин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн бу уолтара барылын муһана алла уолтар оттон кыргыттар олус күүстээх састаатаахтар механавар билигин наһаа интэриэһинэй оннуттан бытайдаах киисинни күүтэрбит буола. Дьэрэ. Дьэрэ оннуттан билигин басылан туран кыргыттар кэрэҥардар хаалылар 65 киллээхтэргэ Сардана Осипова таххан киссиэҕэ уонна кини утары эдэр кэскиллээх Алена Акакиева дьэ кыргыттар бу оттон 65 километр ханаабар интэриэһинэй сытыы хапсыһыы буолара буолуо бу оттон бай опыт уонна эдэр кэскиллээх эрчимнээх эдэр хаас буолар халкы тахыахтара Наталья Старкова уонна кини утары Яна Захарова бу миоттон элбэхтэ күөн көшүү кыргыттар бэйэлэрин үчүгүйдүк билэллэр ону механаабар дьэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа хайалара кыайарын көрүөхпүт. Халкы 65 киллээх эр дьоннорго Намтан Айтал Сивцев уонна кини утары 65 кило биир лидера Владимир Байшев. Дьэ бу интэриэһинэй хапсыһыы. Уолтар оттон иккиэн быһыылара таһаларыттан курдук. Ону механавар дьэ интэриэһинэй киси буолар буолта. 75 кило Владислав Корякин, кыһыл муннук, уонна кини утары Владимир Махначевский. Владислав Корякин оттон өр көмнөргө Владивостокка диэн студенны сылдьыбыта, онно онно кини олус үчүгэй эрчиллэн, билигин онтон бу саха сиригэр кэлэн эмиэ дьарытына сылдьар. Халхы Сергей Семенов, кыһыл муннук, 85 кило уонна Россия кыайыылааҕа Манчаарын Лорен призера Саха Республикатын биир күүстээх спортсмена Семен Атаков. Томпо, Лен Такеде, Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет командатын хайыһыйда. Кыратык торо түһүөххэ оны сразу бара алман отта. Дэ. Ахы Алексей Кутуков бүгүн оонньууларын кыайыылааҕа бүгүн күннээх биир титулованнай элбэх дьон-сэргэ билэр спортсмена буолар Алексей Кутуков уонна Гарри Сдвижков Амма. Гарри Сдвижков эмиэ многоборынан эрчиллэр, бүгүн оонньуутун отборочныгар элбэхтэ көрбүппүт. Дьэ онуттан уот хардара ытыы ватып көрсөлөр бэбэлэрин онтон интэриэһинэй киси болар ола. Оны тугарахан яханнахтарга 95 килин харык уотарга Олег Барашков кыһыл муннук, уонна кини утары Денис Максимов. Денис Максимов бэһэ олус үчүгэй киисини көрдөрбүтэ. Онтон Олег Барашков кыл мүччү иллэрэ күн хоттору хомотун билбитэ. Те уолтар кытаатаарын, үчүгэй киисээриҥ онуттан тренердарбыт Егор Кудрин уонна Анатолий Глазков. Уолтар атара бээлэрэ даҕаны таххан помоско олордохторуна соһуйбаппыт буолуо. Онуттан аҕыйах кэминэн аан дойду түһүлгэтигэр баҕар ветераннар отуларыгар тиийэн киирсиэхтэрэ. Дьэ билигин оттон биһиги бастатан туран ыҥырыкпытын баҕарабыт. Кэрэ аҥардарбытын ол курдук 65 кило диэри кыһыл муннуттан тахсыаҕа Сардана Осипова Нам улууһа уонна кини утары күөх муннуттан Алена Акакева. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Ото специалистар даҕаны билэллэринэн көрөллөрүнэн бу киисигэ Сардана Осипова кыайыа дииллэр диэччилэр элбэхтэрэ буолуо. Тоҕо этэргэ Сардана Осипова кыайбыта-хоппута өлбөҕө эбэт. Кини Европа 2016 сыллаах кыайыылааҕа, Россия 2017 сыллаах чемпиона буолар. Аан дойду кубогын 2017 сыллаах хаһаайына Канадаҕа, Кыргызстаҥҥа уонна даҕаны Америка бу штаттарын барытын кэрийэ сылдьан Арнольд Классикка киирсэн дьэ бэйэтин аатын элбэхтэ аатата сылдьар. Ыйааһыннара тэбистэн 65 кило, үрдүктэрэ 2 сантиметр разницалаах, бэйэ то бу телевизорга көрө олоробут. Становой тягалара Сардана Осипова кине 106 эбит буоллаҕына, Алена Акакиева кине 110 кило буолар. Онуттан манна становой тягатынан ылан көрдөххө Сардана Осипова баһа тутуктаах олорон. Алена Акакиева бэһэ олус тарбахтаах спортсменка буоларын көрдөрбүтэ. Кини оттон хаам үрдүк чыпчаалы ситиһиитэ саҥа ааттар 2 кыһыллаах кыайыылааҕа буолар. Онуттан Роман Дмитриев 19 сүүрбэ кыһыллаах улахан түһүлгэ призерката буолар. Российскай күрэхтии Дера! Хада Алена Акакиева бастыгын опору тулуйда. Олус тарбахтаах кыыс эбит. Ол гаммания Сардана Осипова бастыгы маһы туора тардан ылан ахсааны биир нулга бэйэтин туһатыгар оҥордо. Онон дьүбүө Сардана Осипованы кыайыытынан бастакы маһы туора тардыбын ылбытынан аадылаан кэлиэххэй. Анатолий Гладков салтарынан дьэ Сардана Осипова бастакы маһы туора тардан ылла. Наһаа интэриэһинэй үчүгэй. Сэргэх киисини көрдүбүт. Билигин дьэ иккис эргииргэ Егор Кудрин бэйэтин үөрэнээччитин Алена Акакиеваны күүскэ хэрэттэн киллэрэр буолуохтаах. Ону Тублин помоска атаарыга. Намнар дьэ ох курдук оҥостон бүгүн дьэ хаатыр даҕаны боронсу медали ылыахха наада диэн бэлэмнэнэн кэлбит буолуохтаахтар. Уонна дьэ билигин помоска помос ортотугар киирдилэр. Ото биһи мас тардыһыбыт хайдах курдук Тэтимнээхтик сайда турарын бары бэккэйэн билэ-көрө сылдьаҕыт. Россия чемпионата, Азия чемпионата Америкаҕа ыытыллар. Аан дойду түһүлгэтэ соторутааҕыта буолан ааспыта. Биһиэхэ манна Дьокуускай куоракка аныгыскы аан дойду чемпионатыттан Узбекистаҥҥа Ташкеҥҥа ыытыллаары турарын бары бэккэйэн иһиттибит. Оу! Дьэ Сардана Осипова икки нолох саанынан олох эрэлээхтик утарсааччытын баһыйа тутта. Уонна биһиги Сардана Осипованы кыайыытынан аадылыаххайын. Сардана! Кыратык интервью ыллахха, Сардаанаттан тугун ханаатын оноотун истэххэ, Сардаанаттан биһиги эйигин улахан түһүлгэлэргэ көрбөтөхпүт хас да сыл буолла. Халқы быланна хайдахтарый, онуттан мантан инне биһи эйигин улахан помоска көрөбүт да. Онтон бу бу сылга республика чемпионата буолаары турар. Ити республикаҕа кыттар санаалаахпын. Вот, дьэ, дьарыкпын саҥарды саҥалаатым. Онно дьэ, мантан былаан инники дальше барар турарга. Онно хим бир помоз көрдөрү дальше. Онно хим бир доктор санаам суох. Хим бир кыйы да бар буолуоҕа, хотору да бар буолуоҕа. Ол курдук хим бир дальше салгыы вперед, вперед, вперед. Хардан оттон эн Америкаҕа тиэҥин, Америка Холбоһуктаах Штаттарын кэриэһэ дьаҥын Арнольд Классик күрэхтэһиитигэр кыттан кытта сылдьыбытын, ичи кыттыбытын эйиэхэ төһө опыт биэрэрий уонна бу мас тардыһыктар маннык силовой многоборьеҕа төһө кииртэрин сөбүй? Аһанаар. Силовой многоборьеҕа диye. Оттон Америкаҕа именно Strong Man диэн күрэхтэһиигэ именно от Хоген ити мас тардыһыны холкутук киллэрэ сылдьар. Туох бар күрэхтэһиитигэр, улахан күрэхтэһиилэргэр, фестивалларга, спортивнай фестивалларга ол курдук Арно Классик, Мистер Олимпия, улахан күрэхтэһиигэ эмиэ Лонг Бич диэн улахан спорт комплекска эмиэ мастардыһыыта кэлэ турар. Ол курдук Канадаҕа, Бразилияҕа эмиэ үчүгэйдик дьарыктана сылдьаллар. Онно сайдыы бара турар. Хөп. Сардаана барҕа махтал буоллун, халқы өссө улахан кыайыылары ситиһэргэ баҕарабын. Дьэ, билигин оттон биһиги эмиэ интэриэһинэй киси 65 килини аһары үктүүр кэрэ аҥардарга ол курдук оттон опыттаах Яна Кыһыл мунуктан Наталья Старкова атаккыга Нам хамаандатыттан уонна кини утары күөх мунуктан Яна Захарова. Дьэ, интэриэһинэй киси Дьэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттар былырыҥҥы кыайыылаахтар буолаллар. Бу Модун кубогын, ону билигин Балаһыанньалара хаамыы ордуга боронсу медали ылыахтара. Ол да куһаҕан оһох, онуттан Яна Захарова билигин балаһыанньаны көннөрө киирдэ. Дьэ, биһи бу экраммытыгар көрөбүт. Үрдүктэрэ арый даҕаны Наталья Старкова улахан эбит. Ыйааһыннар 65 килоттан үөһээ ыйааһыннаахтар. 130 становой тягалаах. Яна Захарова тарбахтаһан тыста киистэрин биһи бары бэккэ диэн билэбит. Киниттэн контратака олох үчүгэй күллээччи. Оннуттан Яна Захарова бэйэтэ Александр Захаров ойоҕо буолар. Александр Захаров диэн оттон мас тардыһыктар үксүлэрэ бары бэккэйэн билэрбит буолуо. Киниттэн олох бу спортивнай дьиэ кэргэннэр. Онтон Наталья Старкова кыһыл муннуктан кини билигин Намҥа Нам педколледжыгар хайыы преподавателинэн үлэлиир, алта төгүллээх Саха Республикатын спордун. Алта төгүллээх федерация кубогын кыайыылааҕа буолар. Онуттан кини Оокка бастакы маһы тура тардан ылла Наталья Старкова биир нолохсаанан олус эрэлээхтик баһайа тутта. Наталья Старкова меттон улахан мадьыны диэтэхпинэ сыспаппыт. 2015 сылтан утумнаахтык эрчиллэр. Онто Яна Захарова буоллар элбэх төгүллээх республика чемпиона, элбэх төгүллээх Россия кыайыылааҕа, Манчаары оонньууларын чемпиона буолар. Онуттан Тренеринэн үлэлиир. Тыһыынча мин олох өйдүүбүттэн үлэлиир тренер тугунан бу кэрэҥардары кытта наһаа үчүгдүк биир тыл булан үлэлии-хамсыы сылдьар. Кини иитиллээччилэрэ олох күнтэн күн эбиллэн иһэллэр. Дьэ эрэ билигин Яна Захарова маһы ортотуттан ылыаҕа. Кэрэҥардарга оттон хаамый күүстээх, онуттан бу мас рестлинг историятыгар хаамый-хаамый элбэх титуллаах, кыайыылаах Татьяна Григорь буолар. Биһиги кинини хаатыр даҕаны ахтаханан ааһыахтаахпыт. Татьяна Григорь курдук ситиһилээх мадьыны кэрэҥардар ортолоругар билигин төрүү илик. Онтон Татьяна Байшева кинини хитиэн сөп. Дьэ Наталья Старкова таһыттан ылан үлэлиир. Яна Захарова иһиттэн олох үчүгдүк хам тутан турар. Уонна көрөр курдук олох эрэлээхтик олорор, быстыбат. Наталья Старкова үллүүр да үлэлиир. Ол команда Яна Захарова олох эрэлээхтик тутан баран тарбахтыһыыга бардылар. Дьэрэ, ким кыайар эбитий? Ким баһыйар эбитий? Оу, дьэрэ, Наталья Старкова. Ахсаан дьэ намна тустарыгар икки нолга. Онутан намнар мантан киһәсө Алексей Кутуковтары киссиэҕэ, ону даанатын үчү уолтардаахтар. Онон дьэ нам командата кыайарга олох лаппа чугаһатыйан этиэххэ наада. Дьэ эрэ билигин хатлааһыны көрөбүт. Хатлааһыҥҥа оттон Наталья Старкова хайдах курдук уһуннук уһун киисигэ баһыйа туппутун көрөбүт. Егор Кудрин оттон бу бээтин үөрэнээччитигэр шубатык кыһалла олорор. Анатолий Гладков те хуу диэтэ. Бээтин иитиллээччитэ кыайбытыгар. Оннуттан биһиги бу хатлааһын кэнниттэн Кылгас рекламна тохтобулга барынлахпыт, ол кэнниттэн хаатыр даҕаны халқы боронсум дээлиһин кииселери көрдөрүөхпүт. Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Меховой салон «Нани» всегда с вами. Покупать нельзя ждать. Сданы два жилых дома на Матросова 1 от застройщика СПЗ ДСК-5. Звони 33 13 28. Внимание! Ура! В торговом доме СРБК грандиозные новогодние скидки на все по супер-супер выгодным ценам. Спешите с РБК! Ювелирная компания РУ объявляет новогодний розыгрыш. Призовой фонд 1 миллион рублей. Драгоценные призы и 500 тысяч рублей наличными. Покупай в РУ и выигрывай! Өрөгөй саҥа дьыллаа бэлэхтэрэ. Toyota Noah. Toyota Prius PHV. Буран. iPhone 14 Pro Max уонна 10 мөлүйүөн уу харчынан. Ону тэҥэ эгэлгэ бэлэхтэр. 94 күнүгэр НВК Саха аһаҕас эфирыгар көрсөхпүт! Со 2 по 31 января в Центральном кинотеатре состоится грандиозная распродажа дубленок, шуб и шапок из норки и мутона. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. С Новым годом вас, друзья! Только помните всегда, варикоз не замерзает и здоровье ухудшает. Прием флеболога Сузивен за 1000 рублей. Звоните 319 019. Большой выбор мебели в магазине «Интерьер». Кровати, шкафы, кухни, столы и стулья. Стильная мебель по лучшей цене. Ждем вас по адресу Жарницкого 9, дробь 4. Дьэрэ биһи онтон боронсум дэлбитин салхыы киисэрбитин көрдөрөбүт. Ол курдук оттон Нам уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет СВФУ хамаандата кииссэллэр ахсааммыт билиҥҥи туругунан икки киси кэнниттэн биир-бииргэ эр дьоннорго киирэбит 6-15 километрга кыһыл мунуктан Айтал Сивцев уонна кини утары күөх мунуктан Владимир Байшев. Даныдарын көрөбүт, становой тягалара уолта кеннері олох улахан Айтал Сивцев кене 200 кило полана Владимир Башев кене 160 кило үрдүктөрө эми оттон 2 сантиметр туохтаах уратылаах, оттон Айтал Сивцев 2 сантиметр үрдүкү уҥуохтаах буолан берер. Ол команда Владимир Башев кен Владимир Башев Россия Буролу сылдьар кытын биир сыллаах призеры буолар. Ону таһынан кини Кубок Кавказа кыайыылааҕа. Онон дьэ Саха Республикатын эрэйгэ буолбакка, дьэ бу Россия дойдутугар улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ тиэстэ сылдьар дьэ биһиги биир инники туттар 65 килэҕэ мадьыныбыт буолар. Онтон дьэ Айтал Сивцев кини 1996 сыллаах төрүөх, ол гынан баран дьэ хайдах эрэ улаханнык улахан кыайыыларга итиһэлик ол гынан манна чугас сылдьар буолта. Онон дьэ көрүөхпүт билигин хайдах киирсэрин киниттэн Анатолий Голков салалтатынан күүскэ эрчиллэр, дьарыктанар. Онон дьэ билигин көрүөхпүт хайдах киирсии буоларын. Бастакы хэрити, төти маһын туппат диэн Василий Захаров хэрити берер. Билигин иккистээн хэрити берер түгэнигэр Владимир Башевка Владимир Башев биир нуосаанынан баһайан иһэр буолуоҕа. Онон дьэ Барда. Дьарао Владимир Башев. Владимир Башев оҕолоо шөйдүнэн мантура тарданылан ахсааны 0-1-ге бэйэтин туһатыгар оҥордо. Онон дебе Владимир Башевы билигин кыайан иһэрин көрөбүт. Салхы оттон кини хайдах киирэн киисэрин эмиэ болҕомтолоохтук көрүөхпүт. Дьэ хатылаһаны көрөбүт. Тарбах туппата. Арый даҕаны Айтал Сивцев дьэ үһүттэн ылан Игнат иһиттэн мадьыныга хандар бу үксүлэрэ аҕыс бырыһыан мадьыны иһиттэн ылан киирсэр ордук дииллэр. Ону баар Айтал Сивцев билин таһыттан атын хапсыһыны атын киисини көрдөрүөҕэ. 65 килоттон хаамый үстээх мадьыны кэнники сылларга Дмитрий Савин буолар. Оттон уонна даҕаны атын уолтар эмиэ биир-биир хатылы тураллар элбэхтэр. Таатта уола. Олох сүдүк киирсээччи. Ааты төбөбөр бардаан олохундан мистим. Дьэрэ, киирсии салҕанар. Бастакы биир нулга билиҥҥи туругунан онтон Владимир Башев хапсыһыыны кыайан иһэр. Онон дьэ билигин Айтал Сивцев күүскөлүлүөн наада. Арый даҕаны хомунуон наада. Айтал билиниттэн ылбыт. Дьэ тутта быһырыга Айтал. О, Владимир Башев. Ахсаан 2-0-га, онуттан Владимир Башев бэйэтин хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Ахсааммыт дьэ 2-1-гэ буолла. 2-1-гэ, 1-1-гэ Иман Сыһапиппин, ахсаан 2-1-гэ билиҥҥи туругунан оттон Нам хамаандата кыайан иһэр. Дьэ билигин халқы хатылааһыны көрөхпүт, ол кэнниттэн 75 киллээхтэргэ диэри мадьынлабытын ыҥырдахпыт. Маары онто чэбии сыһа тэн көрсүппүн, кэрэ аңардарга намнар иккини иккеннэрин ыллылар, иннигинэн 2-1 асаанынан билиҥҥи туругунан Нам хамаандата кыайан иһэр. Дьэ хатылааһыны көрөбүт. Бу ортотуттан ылла, оны бастаан чөбадык бастыгын опорун чөбадык туппута, Айтал онтон да дьэ кэнники арыйдаҕына тарбаҕа сүллэн Владимир Башев маһын тура тардан ылан бэйэтин хамаандатыгар астыга шкона аҕалла. Дьэрэ халхы помоска тахсыахтара Владимир Владислав Корякин, Нам улуһа уонна Владимир Мохначевский күөх муннук. Егоровка тобу Владислав Корякин диэн көрбүт курдук үрдүгэ метр 11, яһаннара 15 киле, становой тягалары күүс чака, иккеннерин кэннэ күүс үһүнэн үлэлииллэр эбит уолаттар. Владислав Корякин онтон бу кыһын муннуттан таххаар турар уол бэйэтэ бастакы разрядтаах, категориялаах студеннарга Саха Республикатын призера буолар. Олоҥхо ыһыаҕын бронзовай призера, оннуттан кини Дальний Восток икки төгүллээх кыайыылаах оҕолор. Владислав Корякин. Кыһыл муннук. Утарсааччы да күөх муннуктан Владимир Мохначевский буолар. Владимир Мохначевский оттон республика чемпионатын күрэхтэһиилэригэр миэстэлэһэр. Хаҥа ааттарга бастыы сылдьыбыта. Онуттан Всероссийскай күрэхтэһиилэргэ эмиэ студеннар ортолоругар олус сытыытык киирсээччи, үчүгэй хапсыһыылары көрдөртөөччү. Онно эмиэ студеннар ортолоругар наар диги күҥҥэ бээтин кэмнэригэр студеннар сылларыгар сылдьыбыт бөҕөс буолар. Мадьыны буолар. Где-то сарыы иэни бу уол кэтэн олорор. Сарыы иэн. Бу киһи ытыһын бөлүүр, киһи ытыһы бу мастардыһыга чэр диэн барар хаан таххар диэри тардыһааччылар уолаттар онуттан сарыы иэнчи ытыстарын харыстыыллар. Иннигинэн бу сарыыны сарыы иэн кэтэллэрэ быраабылынан көҥүллэнэр. Дьэрэ Владимир Маханчевскай уонна Владислав Корякин киирсиилэрэ саҕаланаары турар. Барда. Киси саҕаланна. О, хада! Владислав Корякин! Дьэ көрөн кыһын. Уолтар дьэ Олох шүйдүк класслар икки үтүттэн туран кэллилэр. Оттон Владимир Маханчевскай балаһыйын ордук курдук плана Ити кэлин тиһэҕэр олох маһын биэрэхчэ биэрбэккэ гынан баран дьэ Владислав Корякин наһаа үчүгдүк тура тардан ылла. Билин хатаһаны көрөхпүт, дьэ техника оннуттан кыайыыга дьулуур диэн маны этэллэр, бу олох бара сыһан бара. Чө контратакалаан Владислав Корякин биир ноох саанын билин кыайан иһэр. Онута Владислав Корякин манна кыайар түгэнигэр Нам командата олох лаппа чугаһыыга, кыайыыга хотууга Оны да көрөккө биле. Бу киси кэнниттэн Сергей Семенов, Семен Атаков. Дьэ, уолаттар кис кисилэри киирэллэр. Владислав Корякин, Владимир Мохначевский. Владислав Корякин дьэ. Дьэрэ, уолтар оттон иккиэн олох тутуһумаары гыннылар. Ким даҕаны ыарахан балаһыанньаттан хапсыһыыны саҕалыан баҕарбат. Оттон бу маспыт олох ортотугар туран испэт. Билигин оттон мас тардыһыы Тэбилик маспыт оттон ортотугар олох булан булумаар гынна. Манна оттон билигин Георгий Куприянов судья. Кутун, о, где барда? О, хада! Дere көрөн кэбиһин. Хинити Хинитислав Владислав Корякин. Икки долохсан. Дede, о, олох көрөбүт курдук Ажахай зараженный уол кыһыран оборон туран киссер, онотон бу маннык киссилер бар буоланнар биһиги мас тардыһыы өссө сайдыыга бу маннык уолтар бар буоланнар мас тардыһыы динникилээх. Онуттан көрөн кэбиһин, хадда курдук кырһыйды баһайа тутта. Владислав Корякин. Бу эмиэ Тойпейн албаһынан дигинен Владимир Маханчевский саҕалаабыта. Олох шүйдүк бу. Туран испитэ, онуттан Владислав Корякин киһитин контрприем не болар. Олох шүйдүк Владислав Корякин. Стойканы стойканы албастан стойканан красавчик. Төттөрү баһыйа тутта. Владислав Корякины аҕардалыы тутта. Уопсай ахсаан 1-3 3-1-ге намнар тустарыгар. Дьэрэ, билигин помоска тахсыахтара Сергей Семенов. Нам улууһа, Нам командата уонна Семен Атаков. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Дьэ көрөххө хата киси болар. Ато бу Алексей Купр... Семен Атаков утарсааччытыттан эдэр кэскиллээх Сергей Семенов болар. Бу оттон инникитин ото бу мас тардыһыы көртүүлэригэр олох аҕыйахта көрбүтүм. Онтон Семен Атаков утарса Семен Атаков диэн Семен Атаков биһиттэн Саха Республиката барыта билэр. Атака атакалаан киирсэр Томпо ыччата буттан Саха Республикатын кыайыылааҕа буолар Саха Республикатын спордун маастара 75 килоҕоттон кини туох баар күрэхтэһиини барытын кыайа хото сылдьар Россия кыайыылааҕа буолар Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера олус үрдүк уҥуохтаах метр 10 үрдүгэ онон Семен Атаков билигин хата киирсэрин көрүөххэ фаворит иһин итиэр күөх мунуттан олорор Томполор оттон кэнники кэмнэргэ кырдьык биирдиилээн олох күүстээх мадьынылардаахтар Дмитрий Савин, Семен Атаков, Сергей Фролкин. Оу, хата, олоши, Ирина Северюк, уонна даҕаны атын күүстээх мадьынылар Томпоҕо элбэхтэр. Семен Атаков олох. Чаҕылхайдык стойкайын албаһы оҥордо, уонна биир нолохсаанынан билиҥҥи туругунан утарсааччытын Сергей Семеновы кыайан баайа тутан иһэр. Дьэрэ Егор Кудрин оттон Семен Атаковы помос ортотугар атаарда. Билигин дьэ турсааччыта Сергей Семенов тугур токкуйдуон наада. Утарыта олорон киирсиигэ эмэ Семен Атаковы кыайара устуктардаах буолуо. Онон дьэ билигин Анатолий Гладков тугура дьэ Куда буолта? Оу, хада! Семен Атака! Олох бүтүн тахсааччының баһа тутта. Уонна икки муостаанан кыайан дьэ Уоса ахсаан 2-3-кэ билиҥҥи туругунан намнар. Баайан иһэллэр. Оонньу Семен Атаковы көрдүбүт. Олох эрлээттик утурсааччытын баһыйа тутта. Онон биһи бу хатлаһан кэнниттэн кылгас рекламна тохтууга барыахпыт. Ол инниттэн Семен Атаков хайдах курдук баһыйа туппутун көрүөххэйин. Меховой салон «Нани» всегда с вами. Покупать нельзя ждать. Сданы два жилых дома на Матросова 1 от застройщика СПЗ ДСК-5. Звони 33 13 28. Внимание! Ура! В торговом доме СРБК грандиозные новогодние скидки на все по супер-супер выгодным ценам. Спешите, СРБК! Ювелирная компания РУ объявляет новогодний розыгрыш. Призовой фонд 1 миллион рублей. Драгоценные призы и 500 тысяч рублей наличными. Покупай в РУ и выигрывай! Өрөгөй саҥа дьыллаа бэлэхтэрэ. Toyota Noah. Toyota Prius PHV. Буран. iPhone 14 Pro Max уонна 10 мөлүйүөн уу харчынан. Ону тэҥэ эгэлгэ бэлэхтэр. 94 күнүгэр НВК Саха аһаҕас эфирыгар көрсөхпүт! Со 2 по 31 января в Центральном кинотеатре состоится грандиозная распродажа дубленок, шуб и шапок из норки и мутона. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. С Новым годом вас, друзья! Только помните всегда, варикоз не замерзает и здоровье ухудшает. Прием флеболога Сузивен за 1000 рублей. Звоните 319 019. Большой выбор мебели в магазине «Интерьер». Кровати, шкафы, кухни, столы и стулья. Стильная мебель по лучшей цене. Ждем вас по адресу Жарницкого 9, дробь 4. Дьэ билим помоска таххан киссияҕа 95 килэ кыһыл муннуктан Нам хамаандатыттан Дыгын оонньууларын 2015 сыллаах кыайыылааҕа, ону таһынан Саха Республикатын хапсаҕайга мастардыга спордун маастара, Саха Республикатын кыайыылааҕа Алексей Кутуков кыһыл муннук уонна күнү утары тахсыыга күөх муннуктан Россия эдэрдэрин кыайыылааҕа Гарри Сдержков Амма. Дьэрэ оттон көрбүт курдук Станова тягата Алексей Кутуков кини 290 кило оо хада тоджахай. Утарсааччыда Гарри Сдержков кини 200 кило үрдүктэрэ оттон көрбүт курдук метр оҕоһон метр оҕоһон түөт ыйааһыннара олохтоҕоһон бес. Дьэ, Алексей Кутуков оттон дэгиттэр спортсмен спортсмен буоларын биһи бары бэккэ күүскэ билэбит. Бүгүн оонньууларга кини миэстэлэһэн да турар, бастаан да турар. Аатын киэҥник киэҥ араҥа ааттаппыт киһи. Эмиэ кини утумнаатык мас рестлигинэн эрчиллэр. Онон республика биир күүстээх мадьыныта буолар. Утарсааччыта Гарри Дюшков. Дьэ, Амма. Амматтан төрүттээх уол Амма өрүскэ саахтаан улааппыт. Эдэр киһи буолар. Убайыттан Борис Дюшков Борис Дюшков диэн киһиттэн биһиме тыгын оонньууларыгар көрбүппүт хаста даҕаны. Дьэрэ Алексей Кутуков, Гарри Дюшков. Хада киселлер эбит. Алексей Кутуковтан Юрий Эверстеп салтатынан эрчиллер 1917 О, қада! О, жақайды. Тахсан деп нога. Алексей Кутуков. Станова тягата күүс оҕоһон киилэ буоларынан көрөппүт уолу тоҕута эстии күүһэ. Абытай күүстээх Свисток иһирээти кытта олох тараады. Оттор олох. Метр курдук ыраах көтөн хаалла. Оу. Гарри Дюшков теже бастыгын опорун тулуйара олар. Иккисе бите була. Намнар ото билин кыйар түгэннэри эркинлер боронсу медали быйыл төстөрө кэтиэхтэрэ. Былырыҥҥы чемпиона Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет командатыттан быйыл арый даҕаны устук оҕустук киирсэ дьаллар бэһээ үтүө дискэ отторбуттара. Билигин буоллар оттон бу 200 ахсаанынан кыайтаран иһэллэр. Алексей Кутуков, Гарри Дюшков. Дера. Дера барда. Ол быһырга дьэ. Алексей Кутуков. Дьэ, олох арылааттык отырсааччытын 2010 кыайан Алексей Кутуковы биһиги кыайытын аҥардалыыбыт. Уонна Нам командатын бочуоттаах боронсун медали быттаран эмэ келехте. Алексей, Интервью толы каракылы кырдык. Сетте интервью долбата каратта. Уол агарда деталсе бэлэм хайдагай онуттан бу мастардыгынан анаан менен эрчилүүтүн хаһыс сылыгар барды. Мастардыгына ыраттагай 2005-те. Ата 2005-тен хагалаабыт многоборье көспүтүм. Многоборьелардым. Хастагыл. Онтон бу специально үс-төрт тыл болла. Ана менен. Баар туох сыллар хоктору, туох планнары туруна? Онтон бағалар бағалар. Көстөн көстөн ihe. Билин ханнар чиллаганы, оннотон командагдар төл бөх боланар чиллагар. Билин бэм жартынабы намга Юрий Афанасьевичка колледжка МПК Там үлэбэр МПК-га якут колледжка якут. Ото бу кубокка кэлэн киисэргитин хантан истибиккини онуттан ким эйиэхэ кэлэн киисэххэ баран бэйэбитин көрдөрүөххэ эппитэ. Ата Анатолий Голков эппитэ. Баран кыттыахына да диэн оттон хүбэстэн. Былыр эме кыттыппы. Дирэ эми. Былырын хас болду? Бесле сөзөкпү. Те бу ырыга боронсум дали ыллыгы тонон Алексей аҕарда. Командагар эн бээн команда кыайын аҕалаан. Дьэ онотто билигин бүтэһик хапсыһыы болар бүгүн күннэххэ ол курдук 95 келини аһары үктүүр эр дьоннорго Олег Барашков тахсыга кыһын муннуктан уонна кини утары күөх муннуктан Денис Максимов. Дальше кутука бу хатта куту баһа туппутун хатлаһаҥҥа көрөбүт. Олох арлааттык утарсааччытын кыайа тутта. Жана Олег Барашков тыста уста хосуктаххан эрэр сэрди таҕыста уол. Бу бэҕэт экраҥҥыта көрөҕөт становой тягалары күүстөрдүн күүсбээн килэ үрдүктэрэ 87 93 онуттан яхандарын көрөбүт 95-тен аһары яханнаах уолаттар. То манта көрдөххө 120 130 киллээх уолаттар таххан олороллор. Киһи хараҕар быраҕыллар. Улаханнара, доровойдара, үрдүктэрэ да бэт уолаттар. Этэҥҥэ хантахтарын тобу уолаттар аны икки нэдэлинэн, үс нэдэлинэн маны Дьокуускай куоракка Дэһээткин бириһигэр киирсиэхтээхтэр республика чемпионатыгар. Оннуттан хайалары бастыыр эбити, хайалары боруоса медаль киирсэр эбити буолтар араха бир яхан киирсэллэр ол. Сүүс бес килэ диэри. Дьэ барда. Олег Байшев оттон Олег Барашков кини Саха Республикатын спордун мастера кандидат, икки төгүллээх республика призера болар Денис Максимов. Ахсаан нул бирге Денис Максимов оттон бэһэ эмиэ олох кыл мүччү 2-1 ахсаанынан баһайа туппута. Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университеттан бэһэ эмиэ оттон 400 ахсаанынан хотторбуттара. Билин Денис Максимов кыайтарар түгэнигэр эмиэ 400-ка кыл мүччү хотторуохтара. Оттон Денис Максимов бэйэтэ бастакы разрядтаах ыччат уолтарга республика кыайыылааҕа буолар. Кытыгынча сүбэ алтан эрчиллэр. Онуттан Петр Давыдовка дьарыктанар доҕор. Петр Давыдовка дьарыктанар буола даҕаны ол аата биһи бу уолтан аны 2-3 сылынан тугура бүтүөхпүтүн сөп. Ол Петр Давыдов Дмитрий Попов, Эрчим Баппаҕай, Владимир Федоров курдук күүстээх бөҕөстөрү, күүстээх мадьыналары иитэн, таһааран, такайан, чочуйан. дьарыктыы сылдьар. Олтон министрэ дьэ бу иһин Денис Максимов эдэр уолу дьэбээтигэр ылбыт. Онон биһэҕэ хылынан бу уолтан улахан кыайыылары ирдиэхпит. Дьэ билин хатылааһын бүттэ, оннуттан киссиибит саҕаланар иккис кисси. Олег Барашка бараһа дьэ тутарсы оҥорор боло. Дьэ барда Олег Барашков. Тутар. О, када тордан ылар. Бәйін кеннер олох. Олег Барашков. Эһин Ахсан би бирге. Ахсан би бирге. Онон республика китигуллаах призерун киһи отунан маһанан оҥорбот. Олег Барашков тен Олег Барашков тиһэҕэр диэри олус үчүгдүк тардан киирсэн. Дьэрэ күөх муннук. Билигин дьэ Денис Максимов үһүс киисилэригэр захватын бээтэ талыаҕа. Егор Кудырин тугура көрдөрөр. Көрөнөрө тугура быһаарар. Хатлаһаны көрөбүт. Дьэрэ. Олег Барашков. Онтон манна киһитэ ичи атаҕа баран хаалла. Атаҕа баран ичи тобугунан халкы о көрүнэрэ атаҕа эриллэн хаалла помоска. Онуттан көрөбү курдук Олег Барашков ооло сүрдүк тура тардан ыла. Ахсааны бии-биигэ оҥордо. Дьэрэ, билигин баһаарылаах киһилэр киирэллэр, уоттар ол курдук Сан бииргэ Олег Барашков, Денис Максимов. Тобу араха сүүс сиин килэҕэ киисэр уолтар буолтаах. Оннуттан Эрчим Баппаҕай билиҥҥи туругунан республикабыт биир лидерэ буолар. Күүстээх мадьыныта. Дьэрэ. Бу ырыга Денис Максимов ортотуттан ылла. Марын бастакы киһитигэр эмиэ ортотуттан ылан кини баһыйа туппута. Дьэрэ көрүөххэ. Георгий Купрянов оттон судьябыт билин көрөрбүт курдук маһын көрөр уолаттарга саҥат саҥат саҥатынан О, где барда? Ол үшүнү тору хүрдэ. Дәрә, темистен киши. Хада. Көрөрбүт курдук икки бир ахсаанынан кыайын итистэ эдэр эрчимнээх эдэр хаас Денис Максимов. Онута Денис Максимов бу Олег Барашков курдук күчтэ мадьыны кыайан билигин республика улахан заявканы биэрдэ. Онон дьэ биһиги Денис Максимовы аны дэһээттин бириһигэр көрөх турдаҕа. Онон дьэ доҕоттор, көрүбүт курдук оттон олох үчүгэй тэҥкисигэ намнар боруонса медали ылар чиэскэ тигистилэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет командата олох үчүгэй эбит, ол гынан бэһэ финаллаабыт. Онно бүгүн боруонса медаль буолбут командаларга 4-3 ахсаанынан иккитэ кыл мүччү хоттороннор дьэ төрдүс миэстэ таҕыстылар. Дьэ билигин онтон биһиги кыайыылаахтары наҕараадалааһын параатыгар көрсүөхпүт. Онуттан биһиги күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата Андрей Сидоров уолтарга медаль биэрдэлиэ. Дьэрэ, уолтар таҕыстылар. Дьэ, аҕырдаслар хамаандаларбыт. Онтон дьэ билигин Андрей Сидоров күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата уолтарга медаль кэтэрдэ. Уонна дьэ ол кэнниттэн биһиги интервью ылыппыт Анатолий Голковтан. Дьэ онуттан күндү көрөөччүлэр намнары кыайбыттарын өстүгүлаардылаан кэбиэххэйиҥ составтарын этэрэ буллахпытына 6-15 килэ диэри кыраҕандарга Сардана Осипова, 6-15 килиттэн ары ыйааһыннаах кыраҕандарга Наталья Старкова, эр дьоннорго 6-15 килэ Айтал Сивцев, 7-15 килэ Владислав Корякин, 8-15 килэ Сергей Семенов, 9-15 килэ Кутуков, онно 9-15 килэни аһары үктүүр бөҕөстөргө мадьыныларга Олег Барашков. Онон биһи намнары кыайыыларынан аарлаан кэбиһэххэйин доҕоттор. Дьэ, оннуттан биһиги Анатолий Гладкову микрофоҥҥа ыҥырабыт. Дьэ, Анатолий, кыайыыгытын өссө төгүл махтал буолуохтун. Интэриэһинэй киисини көрдөрдүгүт, 400 саанынан баһыйа туттугут. Дьэ, хамаанда хайдах тэриллэн кэллэ, оннуттан Намҥа төһө элбэх киһи мас тардыһынан дьарыгырарый? Онтон син син барбыт. Син сүлбэччэ отуччу буолан мустааччыбыт ардыгар оҕолору иҥ кытараахтахха. Оны бу уолаттары эрдэттэн бэлэмни сылдьыбытым. Ити Старкова Натальяны хайааммыт быйыл ылламмыт ити кыйдыбыт. Былырын былырын Наталья эмиэ кисихтээ этэ биһиттэн. Ону ол травмаланан киирбэтэх этэ. Биир наар биир очкону хотторон таххыппыт. Ол иһин үс сатаан киирбэтэхпит. Быйыл ити Наталья киирэн Сардана киссэннэр. Уонна ити бу эдэр уолу модуннар хайааннар ити Сергей Семенова оҕон биэспитигэр ити хатан уолтарбыт табыллыбаккалар. Уонна ити биир буолулар. Ити үһүс буоллубут бэт. Дьарык үчүгэй бара турар. Быйыл республиката бэлэмнэниэхпит, хамаандана кэлиэхпит, толору хамаандана кисиэхпит. Тэйилги уонна кубоккаттан кисе атыахпыт эмиэ хамаанда тураран. Оттон бу уонна элбэх баай киһи ыйыппыта тоҕо бу намнарга 95 кило Артем Варданян, Вячеслав Дьяконов, Оттон аха отыр дигинен элбэхтэр, раз причинанан хатан кисибэтилэр. Тон ону маннык травма диye курдук. Оля бу Сергей Семенов эти Агапов Алексей хаян бэйэтин хамаандаттан киллэрэн хата толору хамаанда кэлэн киристибит. Анатолий өттө билин бээн бу мастардыһынан олох олоҕун тухары эрчиллибит киһин билигин дьарык хайдаҕай оннуттан бээн курателга төһө бэлэмнээххиний? Тон дьарыгым үчүгэй. 96 сылтан бу дьарыктаах дьон хас сыл буолла это уже отучча сыл буолан эрэр буолла. В одном темпе то дьарыктаах дьабыт кисээх дьабыт. Дьарык үчүгэй. Быйыл кисэбин эмиэ. Эр дьоҥҥо кисээн дуу? Оо, ветераннарга кисэбин. Эр дьоҥҥо тиийэм Россияҕа. Хабаровска атыттан. Бар булуом, эттуом биске. Чэ, Анатолий, эйиин өссө төгүл хаҥа дьылынан, кыайыгытынан аҕарда. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри хасын биһитини өссө интэриэһинэй киисилэр күүтэллэр, хасын Батас уонна Мохсоҕо хамаандата хадда курдук кыһыл көмүс медалиһин киисэлэрин көрүөхпүт. Онтон чэгиэн чэбдик сылдьан спорду таптаан, спорду ытыктаан.